ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। 20 নভেম্বর থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Khowai Dosra Deb Memorial College o khoroksa Tiprasa sikla rwngswrwngnai butok khwlaijakmani patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani sanmungo sangrong salo Khowai Belphang amchaio Khowai to Agartala lahar kotor kasu laikha TISF ni ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangno khwlaijakha Narendra Modi app aoimungno twi salsani workshop panda. Manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Sangrong sal aisugo o hayungno yakarwi thangkha haste CPIM ni kwcham montri Keshav Majumdar. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 44. Bidhan Sabha ni yagulo Melarmat ni CPIM tangnok bwskango tubujakha Keshav Majumdar ni mankwthwi. Malkhung sonairokni yago rang puisa thumwi manjakha Teliamura thanani khoroksa SI. Bini mung Shibu Prasad Deb. Bini tongmung hamyani bagwi hamya wngkha Rashtrapati sokat manjak haste police ni mung. Sangrong salo hayungno yakarwi thangkha CPIM ni haste adong Keshav Majumdar. Puilano sangrong sal phungo kwcham montri Keshav Majumdar ni mankwthwino tubujakha Bidhan Sabha bwskango. Aro bono paithak borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi Bidhan Sabha ni joto adongrok. Srangsal salo jorao Expo mela nainani phaiwi Rabindra Bhavan bwskangni khogwi twlangjakha TR01Q 9713 marini khungsa bike malkhung. Patimung yagulo Agartala West thanao FIR khlaikha bike khokjaknai Khakuphur Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Khowai Dosra Deb Memorial College o khoroksa Tiprasa sikla rwng swrwngnai butok khlaijakmani patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani sanmungo sangrong salo Khowai Belphang amchaio Khowai to Agartala lahar kotor kasu laikha TISF ni ojamarok. Lai thangnai 6 January Khowai Dosra Deb Memorial College o amjokmung rwnani thangmani khoroksa Tiprasa sikla rwng swrwngnai. Abo hai jorano achomsa ABP ni khoroknwi adong Dipteno Das tei Sujon Paul borok khoroknwi phaiwi Liton Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa siklano bokhorok phatri butok khlaimani. Aboni yagulo college ni kisajak Tiprasa rwng swrwngnairok Dipteno Das no tei obo hai khe tongmung sitra ta khlai tong hwnwi warning riphuru phungsa bumani. Aboni yagulo amchaini kwbangma themrarok phaiwi rwng swrwngnairokno kirima singsa khlai buphaimani. Jesa jaga tongbo phiyokliya, kheto panthoro kharbo yokliya, tei malkhung kasana naibo soklai bumani, tei phalnok rogo huijagwi tongbo phalnokni soklai bumani amchaini themrakrok. Aboni yagulo college ni principal no saimani yagulo bo mungsa saktharmung naharya wngwi Khowai Hangkor thanao bo FIR khlaijakmani. Phiyaba aboni yagulo bo mungsa saktharmung naharya wngwi patimungo kwrwngjak tongnairokno romjaknani sanmungo sangrong salo Khowai Belphang amchaio Khowai to Agartala lahar kotor kasu laikha TISF ni ojamarokno khobwi college ni Tiprasa rwng swrwngnairok. Chwng tini omoni kaisa reason ni twi lama kasulaimani. Thangnai 6 tarik 1 mas 2024 salmari o kaisa chini DDM college o examination tongmani fifth semester rokni. Jephuru fifth semester rokni examination rinani thango, a jorao doglam naising tongphuru achomsa ABP ni Dipankar Das bai, sorry, Diptonu Das bai Sujon Pal mungwi khoroknwi phaiwi chini khoroksa Liton Debbarma mungwi fifth semester o pori tongnai Tiprasa student no achomsa reason sarano phaiwi soklaiwi bono bui khika. Bumani yagulo bike chabi bai bokhorogo riwi bokhorok bo phatri khika. A jorao bono bujak tongma nugwi mana khaikha Sumit Debbarma. Jephuru Sumit Debbarma mana khaio, bongni ABP ni kusum phaiwi Sumit Debbarma bai a jorao Liton Debbarma baksa bujakha. Bujakmani yagulo college ni mato joto kisu kok salai mimangsa bok dakrokmani yagulo mimangsa thangya simi phano borok samani paiwi mwthak laiwi paikha. A jorao bandage khawi yakwi hospital o tei waisa college o thangphuru kai exam pai thangkha aphuru kai aphuru chwng wngko bai thanglaimani, principal bai malaina thangmani. A jorao principal sao, omo hai khe bui khi khe to chaliya, ani to kunu khainani sombhob kwrwi, norok kaisa written no swi ridi, ang tamo khai man hwnwi sao aphuru principal. Hwnkhe jephuru chwng principal ni kok dagimung bai written no application swi tongo, a jora hwnkhe no achomsa exam riwi phaikha a bunai. Hwnkhe a bunai exam rinai phaikha hwnkhe bono chini yangni Tiprasa koyekjon rok bono swngwi bono thapra phungsa si ridrop kho. A jora khaino ABP ni borok rok out dress o eba out ni borok achomsa phaiwi chini Tiprasa no college ni gate sowi achomsa jebabe hamla khaibaikha. Omo jebabe posu pakhi jemon wak rokno bwtharna swkang buma hai khe bukha, aswk khe bukha chini Tiprasa rokno. Je mano, je tango, je Tiprasa nugo, omono se busio. Tei amo simi ya, baksa kheto kheto riphrigwi chudu bujakha. Tei omo simi ya, baksa office tila o gari karan hinwi thangphuru chudo, bike bai thangwi ABP ni kisu lok rok, borokno je station o gari nasing tongnai, a borok rokno chu buikha, tei dugan rogo manwi painai hinwi bachai tongma jora rogo bo chini borok rokno bukha borok. Aboni yagulo lahar kasujakmani koktwma mankheno, lahar kasujakmani thaio phai sokbaikha TWF ni Secretary Monihar Debbarma. Hambai chini media takhuk tongno. Chwng nukmani thangnai 6 tarik January Khowai DD College aro chini bwsa bwtwi rok exam rinani thangmani. Atkaisa aro phaiwi ABVP ni satro songothon rok chini cherairokni uporo hamla wngya khe ba butok, borokno kwbangma kubuk manwirok bai sukha, obo hai khe bui last khaikha, kosto rikha. Abono twiwino FIR khaina thangmani chini student rok TISF ni. O FIR no bo borok accept khailiya. Hwnkhe abono o Tripura hasteo ain himani to da tong, abono se chwng swngnani muchungo. Aboni bagwino tini chini student organization TISF ni torof theke tini oro lam kasu laikha. Jotokhon porjonto bo je borokno bunai toknai rokno arrest khaiyasak, o bon jari tongnai. Sudo oro simi ya, ayang Basaibari bo haino kasulai tonglaio. Main kok hwnkha hwnkhe Agartala, Khowai, Kailasahar route no National Highway no hinmano mo tabuk, obono kasukha. Chwng Tiprasa rok obo hai khe rwng swrwng tini porjonto kebengjago. Chini hao tongwino chwng chini bwsa bwtwi rok porinani thai porjonto manliya. Abo belai khe uanama singcha chini Tripura hao tabuk chwng nukjagwi tongo. Aboni bagwi sanani muchungo ang o jaga kuno party colour hinwi tongwi chukliya. Jotto Tiprasa rok phaidi, chuba phaidi, chwng saboni bagwi samung tang, chwng saboni bagwi kheto mai bor, saboni bagwi nok huk tang. Chini bwsa bwtwi rokno charinani khainani bo nwng bobisot borokno chwng mokol pariwi borokno chwng doctor, engineer swnamnani, officer kotor kotor swnamwi chini bobisot chwng yaphar kwlangnani bagwi se chwng jotto political party phano wngthun, nini nukhungo samung khainai phano wngthun chwng samung khlailai tongo hwnkhe. Tini o jagao Tiprasa student rok hwnkha hwnkhe college o thangkha hwnkhe obo hai khe hanang pinang satok pitok khaijago hwnkhe obono chwng bwkha soi manya, chwng as a buma wngwi chwng tini oro borokno support khainani bagwi phailaio. Aboni bagwi nai tongnai Tiprasa jotto takhuk tei bukhuk tongno ang obono koinani muchungo, o mol hamya, belai kheno jora hamya chwng nukjakha, college rogo obo hai khe bulai toklai wngmani chini bwsarokno chwng boro lekha pora khairinai. Rang puisa gwnang rok se desh bidesh o pori rwano. Jara rang puisa kwrwi rok, borok to chini hao no ma porinai bwle, chini hao no rwng swrwngwi eto bosor to officer kotor kotor, doctor, engineer wngwi ongkhorwi thangbai kha bwle. Tangwi tabuk khai rajnoitik ni karone hapang sorkar bo jaga tong. Hapang sorkar ni thani o ain rokhok se bokhok wngwi tongo hwnkhe ain bo jaga tongkha, abono no chwng swngnani muchungo. Aboni bagwi jotokhon porjonto chwng saimaya saboni office adalot bondo wngwi tong. Chini cherai rok bujakmani no chwng bichar naio, chwng justice naio, abo se chini kok. Jotokhon porjonto bichar chwng manyasak, o lama o haino tongnai, chwng chaya nwngya thuya kai phano chwng buma rok bo chwng borokno logi ri tongnai, obo se chini. Paithago Poddobil RD Block ni District Magistrate lahar kasujakmani thaio phaiwi patimungo kwrwngjak tongnai themrang rokno daktino romjaknai hinwi kok rwmani bai yakarwi rwjakha lahar kasumung. Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang. Sangrongsalo haste BJP tangno khlaijakha Narendra Modi app aoimungno twi salsani workshop panda. Manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Phainai Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi lukurokni aro haktorni montri bokhorok Narendra Modini samung humung khlaimano pharsaka aoimung khlainani bagwi dalbidal uansukmung naharlai tonglaio haste BJP ni ojamarok. Abo hai kheno Sangrongsalo haste BJP tangnogo khlaijakha Narendra Modi app aoimungno twi salsani workshop panda. Pandao app ni bisingtwi bobo hai khe haktorni montri bokhorok Narendra Modini samung bwtangrokno aoimung khlaijaknai, abono twi salaijakha koklam. Pandao manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya no khobwi kubun ojamarok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi haste BJP ni mothano teibo kwrak khlaiwi tisanani naharmungo salbrum khlaijagwi tongo dalbidal samung bwtang hwnwi sawi khwna rwkha haste BJP ni President Rajiv Bhattacharya. আমাদের নির্বাচনে আমাদের সামনেই আমাদের যে বড় উৎসব লোকসভা নির্বাচন 2024, সেটাকে সামনে রেখে আমাদের বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে আমরা আমাদের সংগঠনকে শক্তিশালী করা, এবং আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী হিসাবে আমরা আবারও দেশের প্রধানমন্ত্রী হিসাবে নরেন্দ্র মোদীজিকে দেখতে চাই। তৎসঙ্গে এই ত্রিপুরা রাজ্যে দুটি লোকসভা আসন রয়েছে, সেখানেও পদ্মফুল ফুটিয়ে আমরা মোদীজির হাতকে শক্তিশালী করব। সেই সংকল্পকে সামনে রেখে আমরা বিভিন্ন কর্মসূচি ভারতীয় জনতা পার্টি নিয়েছে, দেওয়াল লিখন থেকে শুরু করে এবং সোশ্যাল মিডিয়াকে আমাদের হাতিয়ার করে এই সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যুবক যুবতী হোক আর সকলের মাধ্যমে আমাদের নরেন্দ্র মোদীজির যে বিকশিত সংকল্প, সেটাকে মানুষের কাছে বেশি প্রচার প্রসার করার জন্য সোশ্যাল মিডিয়ার আমরা মানে বিভিন্ন সময়ে আমরা কর্মসূচি হাতে নিয়েছি। তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা সবাই জানি নমো অ্যাপ, এইটাকে আমরা ব্যবহার করে আমাদের সংগঠনের মাধ্যমে শ্রীবৃদ্ধি করার লক্ষ্যে আমরা কাজ করছি। তো তারই একটা আমাদের জেলা ওয়াইজ আমাদের যারা IT convener রয়েছে, তাদের নিয়ে একটা প্রশিক্ষণ বর্গের আয়োজন করা হয়েছে। এখানে যিনি রাষ্ট্রীয় স্তরে আমাদের যিনি এই IT convener, যিনি এই নমো অ্যাপের কাজগুলি দেখেন, উনি আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন, মাননীয় শৈলেশ পান্ডেজি। এখানে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের যুব মোর্চার ন্যাশনাল সেক্রেটারি। তো আমরা ওনাদের মাধ্যমে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের যে আমাদের সোশ্যাল মিডিয়ার কাজ, সেটাকে আরও সম্প্রসারিত করার জন্য আজকের এই একদিনের প্রশিক্ষণ শিবিরের আয়োজন করা হয়েছে। নমস্কার। Abo hai kheno phainai Lok Sabha chongbari o haino hai kainwi seat o no poddo khumni mari bai kwplai wngwi haktorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharnai hwnwi sawi khwna rwkha haste BJP ni ojamarok. Rajak Raul ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Sangrong sal aichugo o hayungno yakarwi thangkha haste CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 44. Bidhan Sabha ni yagulo Melarmat ni CPIM tangnok bwskango tubujakha Keshab Majumdar ni mangkwthwi. Kisajak sal romwi sak hamya kwlaijak tongmani CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar. Aboni bagwi sangrong sal aichugo Rajakhor Aulni Ramnagar amchaio bwslani bara tongthai nogo khoroksa bwsajwk tei bwsla khoroksano kwlangwi o hayungno yakarwi thangkha CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 44. Bidhan Sabha ni yagulo Keshab Majumdar ni mangkwthwino twlangjakha Melarmat ni CPIM tangnok bwskango. Aro bini mangkwthwio khum bogwi bono paithak borom yapharkha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury no khobwi CPIM ni joto haste ojamarok. Keshab Majumdar আমাদের পার্টির দীর্ঘদিনের রাজ্য কমিটির সদস্য এবং কৃষক আন্দোলনের সঙ্গে যুক্ত ছিলেন, কৃষক সভা রাজ্য কমিটির সদস্য ছিলেন। তিনি তো শিক্ষকতা করতেন উদয়পুরে, এর মধ্য দিয়েই বামপন্থী আন্দোলনের সঙ্গে যুক্ত হন এবং ওনার অনেক ছাত্র, যেমন আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারও ওনার প্রচুর ছাত্র আছে যারা ওনার অংশ নিয়েছে। এবং বয়স হয়েছে, আজকে ভোর 5টায় প্রয়াত হয়েছেন, কিন্তু উনি যে অবদান রেখে গেছেন এটা অবিস্মরণীয়, অবিস্মরণীয়। তিনি বলা যেতে পারে উদয়পুরে কমিউনিস্ট আন্দোলনের অন্যতম স্থপতিদের মধ্যে একজন এবং তিনি মন্ত্রীর দীর্ঘদিন বিধায়ক ছিলেন, তারপরে মন্ত্রিত্বের দায়িত্ব পালন করেছেন। প্রথম বামফ্রন্ট সরকার বিদ্যুৎ মন্ত্রী ছিলেন, শিক্ষামন্ত্রী ছিলেন, স্বাস্থ্যমন্ত্রী ছিলেন, অনেকগুলি দায়িত্ব তিনি প্রতিপালন করেছেন। অসুস্থতা হয়ে যাওয়ার পরে তিনি আর পার্টির কাজে আসতে পারেন না, কিন্তু ওনার অবদান চিরস্মরণীয় হয়ে থাকবে আমাদের মধ্যে। ওনার অনেক গুণগ্রাহী ছাত্র আছেন, রাজনৈতিক আন্দোলনের কর্মী আমরা আছি, ফলে ওনার প্রয়াণে আমরা সবাই শোকাহত। এবং এই আর কি। CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar o hayungno yakarwi thangmani bai belaino kha khamjak tabuk nukhungni borokrokno khobwi hasteni joto lukurok. Rajakhor Aulni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Malkhung sonairokni yago rang puisa thumwi manjakha Teliamura thanani khoroksa SI. Bini mung Shibu Prasad Deb. Bini tongmung hamyani bagwi hamya wngkha Rashtrapati sokat manjak haste police ni mung. আমি তো সাংবাদিক শিখতে হবে, হ্যাঁ? সাংবাদিক শিখতে হবে, আমরা ক্যামেরা করে ফটো। Sal kolokma jora romwi Hawaibari naka point o achugwi drugs tei phekjaknai bijra manwi khwnwi rwkanai malkhung sonairokni yago rang puisa naharwi phekjaknai manwi khwnwi twlangjak malkhungrokno lairwi tongo Teliamura thanani khoroksa ASI. Phiyaba mungsa siya Teliamura thanani OC tei Teliamura bwkhasteni kwcham SDPO Prasan Kanti Tripura. Chaya lama tei bijra manwi khwnwi rwkanai malkhung sonairokni yago rang puisa thummang lakhpoti khanani phaising tabuk Teliamura thanani o police officer. Bisingni koktwma sidi kwran rwkanai tei drugs baniya khlainairokni yago lakh lakh rang naharwi yakarwi rohoro bijra manwi khwnwi rwkanai malkhungrokno o police officer. Tei keboya o police officer wngkha Teliamura thanani ASI Sibu Prasad Deb. Chaya lama tei malkhung sonairokni yago rang naharmang kotor kwtal building nok tisaka Teliamura SI Sibu Prasad Deb. Abo hai kheno kasui phaikha bisingni koktwma. Patimungno twi swngjak khe mungsa kok sanani nailiya Teliamura thanani SI Sibu Prasad Deb. এই যে টাকা নেওয়ার যে ভিডিওটা, এটা নিয়ে আপনার কি কইবেন বিষয়টা? কতদিন ধরে এরকম করতেছেন আপনারা? আপনি কতদিন ধরে এরকম করতেছেন? হ্যাঁ, যে জায়গাতে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী স্বচ্ছ প্রশাসন এবং দুর্নীতিমুক্ত প্রশাসন গঠন করার লগে প্রচেষ্টা করতেছে, সে জায়গাতে আপনারা এইভাবে হাওয়াইবাড়ি নাকাটারে টার্গেট করে কতদিন ধরে এরকম করতেছেন আপনারা? আপনার নাম কি? আপনার নাম? এভাবে চুপচাপ বসে থাকলে কি হবে? আপনার নাম কি? নেম প্লেট কোথায় আপনার? নেম প্লেট কোথায়? নাম কি আপনার? হ্যাঁ, আপনার নাম কি? ঠিক আছে, তাহলে কিছু না বলি, রাখ। Lakhpoti wngnani bagwi sak baithangni hamya samung bai hasteni joto police officer rokno lachimani rwkha Teliamura thanani o SI Sibu Prasad Deb. Phiyaba abo hai corrupted police officer ni sakao kwrak saktharmung naharwi haste police ni mungno narwknani bagwi tamo saktharmung naharno hasteni montri okra Doctor Manik Saha abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum chini khorang. Sangrong salo hayungno yakarwi thangkha CPIM ni haste adong Keshab Mojumdar. Puilano sangrong sal phungo kwcham montri Keshab Mojumdarni mang kwthwino tubujakha Bidhan Sabha bwskango. Aro bono paithak borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi Bidhan Sabhani joto adongrok. Kisajak saromwi sak hamya kwlaijak tongmani CPIM ni kwcham montri Keshab Mojumdar. Aboni bagwi sangrong sal aichugo Rajakhor Aulni Ramnagar amchaio bwslani bara tongthai nogo khoroksa bwsajwk tei bwsla khoroksano kwlangwi o hayungno yakarwi thangkha CPIM ni kwcham montri Keshab Mojumdar. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 44. Aboni yagulo puilano sangrong sal phungo kwcham montri Keshab Mojumdarni mang kwthwino tubujakha Bidhan Sabha bwskango. Aro bono paithak borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi Bidhan Sabhani joto adongrok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungo hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka. আমাদের সময় তো উনি প্রাক্তন স্বাস্থ্যমন্ত্রী ছিলেন। অনেকদিন ধরেই শারীরিকভাবে কিন্তু এমনি শক্ত সামর্থ্য ব্যক্তি ছিলেন, কিন্তু গত কয়েক বছর ধরে আমরা শুনছিলাম উনি বার্ধক্যজনিত রোগে ভুগছিলেন। তো আজকে এখানে আসলেন, আমরা সবাই দুঃখিত, এরকম একজন প্রাজ্ঞ রাজনীতিবিদকে আমরা হারালাম। এবং বামফ্রন্টের সময়ে উনি বিভিন্ন দপ্তরে উনি মন্ত্রী ছিলেন। আমি যখন চাকরি করতাম, স্বাস্থ্য দপ্তরের উনি মন্ত্রী ছিলেন। ওনার সাথে আমার কয়েকবারই আমার কথাবার্তা হয়েছে, আমাদের দাবি দাওয়া নিয়ে ওনার কাছে যেতাম অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে। তো ওনার প্রয়াণে আমরা সবাই দুঃখিত এবং আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করব এবং প্রার্থনা করব যে ওনার আত্মার সদ্গতি যেন হয় এবং ওনার পরিবার পরিজনদের প্রতি আমাদের সমবেদনা। Bidhan Sabhani yagulo Keshab Mojumdarni mang kwthwino twlangjakha Melatmanni CPIM tangnok bwskango. Aro bini mang kwthwio khum bogwi bono paithak borom yapharkha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhuryno khobwi CPIM ni joto haste ojamarok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungo CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury saka. শূন্যতা তৈরি হলো। তবে অবশ্যই তিনি একজন শিক্ষক হিসাবে, একজন গণ আন্দোলন নেতা হিসাবে, একজন মন্ত্রী হিসেবে যে ভূমিকা পালন করে গেছেন, তা মানুষের হৃদয়ের মধ্যে বেঁচে থাকবে। এইভাবেই আমরা তাকে শ্রদ্ধা জানাব। CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar o hayungno yakarwi thangmani bai belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni borokrokno khobwi hasteni joto lukurok. Rajakhor Aulni simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Swrangsal sanja jorao Expo mela nainani phaiwi Rabindra Bhavan bwskangni khogwi twlangjakha TR01Q 9713 marini khungsa bike malkhung. Patimung yagulo Agartala West thanao FIR khwlaikha bike khokjaknai Khakuphur Debbarma. Swrangsal sanja jorao Rajakhor Aulio Expo mela nainani hwnwi phaimani KK Production ni nokphang Khakuphur Debbarma. Rabindra Bhavan bwskango TR01Q 9713 marini bini bike no parking khwlai Expo mela bisingo thangmani Khakuphur. Phiyaba melani kiphilwi phaiwi parking khwlai kwlangmani thaio nukphailiya bini bike. Aboni yagulo Agartala West thanao FIR khwlaikha bike khokjaknai Khakuphur Debbarma. Phiyaba tabuksak jora bini khokjakmani bike no naitugwi tikhlai manyakhu Agartala West thanani police. Tamni bagwi tini oro thanao phaina nangkha? Hasing bro sarigo o Children Park o Expo mela hinwi nai phaimani, sarikni 7ta wngna. Phaidrop bike berai kwlangkha, hwnkhe 30 minute hai, adha ghonta hai beraikha Expo mela o. Berai nokhor phaimale bike se kwrwikha. Hwnkhe bike kwlangmani jaga wngkha ang Rabindra Bhavan gate bwskango no kwlangmani. Phaini himana tei bike ma phailiya ta. Aboni bagwi kaisa FIR, bike kwlangmani je FIR khaina hwnwi oro Pochim thana ma phaikha. Bike khe tama bike? Bike Yamaha FZS, bike ni number wngkha TR01Q 9713. Registration rok le samni bo wngwi? Registration ang nugwi no. Tamo mo? Khakuphur Debbarma. Rajakhor Aulni joto lahar lamprao no tongo CC camera. Haikhe CC camera ni footage naiwi tamoni bagwi bike sikokno naitugwi tikhlai manya wngnai police. Abono twi achaijak tabuk dal bidal swngmung. Rajakhor Aulni simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর universal advertising এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ রইল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Khowai Dosra Deb Memorial College o khoroksa Tiprasa sikla rwng swrwngnai butok khwlaijakmani patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani sanmungo sangrong salo Khowai Belphang amchaio Khowai to Agartala lahar kotor kasu laikha TISF ni ojamarok. Sangrong salo haste BJP tangno khlaijakha Narendra Modi app ahaimungno twi salsani workshop panda. Manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Sangrong sal aichugo o hayungno yakarwi thangkha haste CPIM ni kwcham montri Keshab Majumdar. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 44. Bidhan Sabha ni yagulo Melarmat ni CPIM tangnok bwskango tubujakha Keshab Majumdar ni mangkwthwi. Malkhung sonairokni yago rang puisa thumwi manjakha Teliamura thanani khoroksa SI. Bini mung Shibu Prasad Deb. Bini tongmung hamyani bagwi hamya wngkha Rashtrapati sokat manjak haste police ni mung. Sangrong salo hayungno yakarwi thangkha CPIM ni haste adong Keshab Majumdar. Puilano sangrong sal phungo kwcham montri Keshab Majumdar ni mangkwthwino tubujakha Bidhan Sabha bwskango. Aro bono paithak borom yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi Bidhan Sabha ni joto adongrok. Srangsal salo jorao Expo mela nainani phaiwi Rabindra Bhavan bwskangni khogwi twlangjakha TR01Q 9713 marini khungsa bike malkhung. Patimung yagulo Agartala West thanao FIR khlaikha bike khokjaknai Kha Kuphur Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo 9 Bonomalipur Jogohori Mura amchaini Omor Chakrabortyni khungnwi nok khamjakmani thaio visit khlainani thangkha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Sangrong salo Rajakhor Aulini 9 Bonomalipur Jogohori Mura amchaini Omor Chakrabortyni khamjakmani khungnwi tongthai nok. Abo bai belaino kha khamjak tabuk Omor Chakrabortyni nukhungni joto borokrok. Abo hai jorano sangrong sal phungo 9 Bonomalipur Jogohori Mura amchaini Omor Chakrabortyni khungnwi nok khamjakmani thaio visit khlainani thangkha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Visit khlaimani jorao bini logio tongkha 9 Bonomalipur mondolni achukphang Chandrasekhar Debno khobwi kubun ojamarok. Aboni yagulo nok khamjak thairokno berai naimani yagulo nukhungni borokrok bai kok sakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi nok khamjaknai nukhungni borokrokno haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknai hinwi sawi khwnarwkha haste BJP President Rajiv Bhattacharya. গতকালকে আকস্মিকভাবে জগহরিমুরায় একটি অগ্নিকাণ্ড সংঘটিত হয় এবং তা দেখার জন্য এবং আমরা এসেছি। গতকালকেই আমাদের গোচরে আসার সঙ্গে সঙ্গে এসডিএম এর সঙ্গে যোগাযোগ করা হয়। এসডিএম অফিস থেকে, তহসিল থেকে তার নিরীক্ষণের জন্য লোক পাঠানো হয়। তো দেখা যাক, তাদের পাশে আমরা 9 বনমালীপুর মণ্ডলের সভাপতি আমার সঙ্গে এসছেন, অন্যান্য নেতৃত্বরাও এসছেন। আমরা ওদের পাশে রয়েছি, আমরা যাতে এই গরিব ফ্যামিলিটার যাতে কোনো রকম অসুবিধা না হয়, আমরা ওনাদের পাশে থাকবো এবং তাদেরকে সহযোগিতা করব। Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. AMC tei Toposili Jati Development Department ni saktharmung bai Sangrong salo Bottola hatini 130 phal nok khamjaknai lukurokni bisingo 26 lukurokni yago kaisa pandani bisingtwi yapharwi rwjakha electric weighing machine, manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Aboni yagulo khoroksa khoroksa khai ringwi borokni yago electric weighing machine yapharwi rwkha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no karwibo pandao manjaknai naruwairok. কয়েক মাস আগে বিধ্বংসী অগ্নিকাণ্ডে বটতলা বাজারে, বিশেষ করে সবজি বাজারের প্রায় 130 জন ব্যবসায়ী দারুণভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছিল। তখন আমরা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা এবং আমরা আমাদের পৌর নিগম, আমাদের বিভিন্ন দপ্তর আমরা এটা পরিদর্শন করেছিলাম এবং সেক্ষেত্রে বাজারকে আধুনিক বাজার, বিজ্ঞানসম্মত বাজার করার জন্য আমাদের পৌর নিগমের কাজ শুরু হয়েছে। আমরা ডিপিআর রেডি করেছি প্রায়। আমরা খুব সম্ভবত বাজার কমিটির সঙ্গে আমরা কথা বলেছি বিভিন্ন সময়। আমরা মার্চ মাস থেকে কাজ শুরু করব। এটা যে কোনো মূল্যে আমরা, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কথাও দিয়েছেন, আমরাও বলেছি যে এটা করবো, সার্বিকভাবে বাজারে সাজাবো। সেক্ষেত্রে সেদিন যারা বিশেষ করে সবজি ব্যবসায় ক্ষতিগ্রস্ত, তার মধ্যে 26 জনকে ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের আমাদের এসসি ওয়েলফেয়ার কমিশনের পক্ষ থেকে, কর্পোরেশনের পক্ষ থেকে এবং আগরতলা পৌর নিগমের যৌথ উদ্যোগে, বিশেষ করে আমাদের এমআইসি মেম্বার বাপি দাসের সক্রিয় আন্তরিক প্রচেষ্টা, 26 জন ক্ষতিগ্রস্ত ব্যবসায়ীদেরকে ওজন মাপার যে যন্ত্র যেটা নষ্ট হয়ে গেছিলো সেদিন অগ্নিকাণ্ডে, তাদেরকে প্রদান করা হবে। তা আস্তে আস্তে আমরা যারা ক্ষতিগ্রস্ত ব্যবসায়ী বিভিন্নভাবে আছে এবং বর্তমান বটতলা বাজারকে আধুনিক করার জন্য কিন্তু বিভিন্ন পরিকল্পনা সরকার তরফ থেকে নেওয়া হচ্ছে, পৌর নিগম থেকে নেওয়া হচ্ছে, স্মার্ট সিটি থেকে নেওয়া হচ্ছে। আমি ব্যবসায়ীবৃন্দদের সকলের সহযোগিতা কামনা করব। যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন তাদেরকে পুনরায় যাতে সুন্দরভাবে ব্যবসা করার জায়গা তৈরি করে দেওয়া যায়, পাশাপাশি বাজারকে একটা সিস্টেমের মধ্যে আনা যায় এবং আধুনিক বিজ্ঞানসম্মত, যাতে কোনো সময় আর অগ্নিকাণ্ড, এই ধরনের অগ্নিকাণ্ড যাতে না ঘটে বা ঘটলে যাতে বিপর্যয় মোকাবেলা করা যায়, সেভাবে রাস্তা তৈরি করা, জলের ব্যবস্থা করা, শৌচালয়ের ব্যবস্থা করা, আধুনিক বাজার হিসেবে ব্যবসায়ী যারা ব্যবসা করেন তাদের কথা আমি চিন্তা করছি। যারা ক্রেতারা আসেন দূর দূরান্ত থেকে, ওখানে বটতলা বাজার এই রাজ্যের বৃহত্তম দ্বিতীয় বাজার, আর একটা ইতিহাস আছে। কাজেই সে সবটা জিনিস চিন্তা করে আমরা আধুনিক বাজার তৈরি করার চেষ্টা করছি। আজকের এই শুভ উদ্যোগে আমি বাপিদা সহ এসসি কর্পোরেশনকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই এবং বাজার কমিটির সহযোগিতায় এই কাজটা আমরা করছি। নতুন যে বাজার কমিটি হয়েছে তার সার্বিকভাবে আমাদের পৌর নিগমকে সহযোগিতা করছে। আমরা আশা রাখবো ব্যবসায়ীর স্বার্থে, ক্রেতার স্বার্থে, সকলের স্বার্থে যাতে বাজারটা সুন্দরভাবে তৈরি করা যায় আগামী দিনে, সেভাবে আমরা সকলকে নিয়ে কাজ করার চেষ্টা করছি। Rwjak Raul ni simi Pronomni kokthum chini khorang. Sangrong salo RCM Mothani saktharmung bai Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan bwskango kaijakha buphang bwsa. Talbrumno 11 salmario Mothani bwkhaktwi kaijagwi tongo buphang bwsa hwnwi sakha Mothani ojamarok. Abo hai kheno phainai salo bo Mothani bwkhaktwi hasteni dal bidal amchaio kaijaknai dal bidal buphang bwsa hwnwi bo saklaimung rwkha RCM Mothani ojamarok. ভারতবর্ষের ডাইরেক্ট সেলিং অভিযানে আরসিএম আজকের 11ই জানুয়ারি, সেটা সেবা দিবস হিসাবে সেটা পালিত করা হচ্ছে, যাতে এই ভারতবর্ষে মুক্ত হাওয়া, যাতে মানুষ, সমাজ কল্যাণের দিকে আরসিএম অগ্রগতির ভূমিকায় চলে যাচ্ছে। তাই আজ আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত আমাদের আরসিএমের যারা সদস্যরা রয়েছেন, সবাই আজ হাজারো লোক, আজ চুরাইবাড়ি থেকে বিলোনিয়া অবধি প্রত্যেক জায়গায় আমাদের আজ বৃক্ষরোপণ অভিযান চলছে, যাতে আমাদের ভারতবর্ষে প্রতিকূল আবহাওয়ার এবং সমাজ কল্যাণের উন্নতি হয়। এটা রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবন। এবং এটা আজ আমাদের এই আগরতলার রবীন্দ্র শতবার্ষিকী, এখানে আমরা আজ বৃক্ষরোপণ করলাম এবং এই বৃক্ষরোপণে ত্রিপুরার আজ এখানে আগরতলার ডিজায়ার টিম আজকের এই ভূমিকায় রয়েছে। আপনার নাম আর ডেজিগনেশন? আমার নাম দীপঙ্কর কুমার দাস। আমি এই আরসিএম অভিযানে আমি এমারাল্ড লেভেলে আমি রয়েছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005 440 089 or 7005 711 893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com. প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005 440 089 or 7005 711 893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com. জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। 20 নভেম্বর থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। আসুন, নিজের দ্যুতি আরও বাড়িয়ে তুলুন। নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা হীরের গয়না কেনাকাটায় 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরিতে। গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।